ngenyanga siba neveki esenza i-fundraising. Le mali ibethwa kwabazalwane apha ukwamasipala asinacawe. Sizama sibeke inkonzo yethu sine-site esibize i-650,000 intsimi yonke. Sisabhatala ke ityala, sisazawuya ekuceleni imali yokwakha. So singathanda abantu bangathi icawe yemali leyo. If you happen to come only the day esenza le mali, you will misunderstand us. Asishaye isandla lo msebenzi omkhulu emizethini. As much as sisazi uba imali ayikho, kodwa oqongqothela uThixo sekwakhiwe ngenxa yakho. Kanti ndiyacela bazali bam, khanibhalele abantwana benu. If you want to prove, khanibhalele abantwana benu abakoKapa, abakoBhayi, abangakholwayo, abanixabileyo, baphose esivavaneni nibone uba ubomi babo boba njani. Akukho opportunity evulwa nguThixo njenge-opportunity yokwakhiwa kwetempile. Imali ezibethwe ezicaweni ziye ziswinza abefundisi. Le akho nesebe engaka eza iye etempileni. So is the most blessed money ever. If uphoswa yile nto ye-fundraising, phoswa uqobo lwakhe, bethe ezandleni Yesu kakhulu. Inkosi sisabe ngenyawo bagcwele. Sinomntwana walapha ekhaya, umfundisi ophekwe apha ekhaya, okhuliswe apha ekhaya, owondliwe ngesondlo salapha ekhaya, namhlanje ozosinika izwi likaThixo, okwangumfundisi weli bandla. Njengoba ndingengumfundisi weli bandla, ndingutata kweli bandla, asihlale futhi ukuthobela ezangaphambili in the name of Jesus. Yeah.
ndibulise ngokukhethekileyo phakathi kwethu utata nomama umpostile egameni likaYesu waseNazaretha esibathanda kakhulu. Ngicela nje siqhobele izandla nje bona ngokukhethekileyo egameni likaYesu. Abefundisi ke abaphakathi kwethu bonke, omama befundisi, otata bethu nomama, ulutsha lweSunday School, ndiyanibulisa nonke bangcwele ngegama likaJesu. Amen. Ndinithanda ke ngenhliziyo yami yonke, ngothando olunganalisiyo. Okugqibela ke ndimbulise umama uMthobela, ongumama ke phakwe lakhana uMthobela. She loves me. Amen. Egameni likaYesu. Nondenze ke ndahlonipheka namanje. Ngenxa yexesha lebangcwele, ndibulisa ne-worship team. Hallelujah. Ndiyayithanda kakhulu and ecula kamandi. I-visitors siyazibulisa abangcwele, sizamkela ngokukhethekileyo nasegameni likaJesu. Amen. Ngutata uMthobela ke lo osindisiweyo, lo thandiweyo nguThixo. Ndibulela ke le opportunity endiyiphiwa nguThixo namhlanje uba ndime phambi kwebandla lakhe. Hallelujah. Ndicela ke sibalekele elizwini ngoba ke nexesha elisemkile. Ndizawuthanda uba mfutshane ke bangcwele, ndiziba mde kakhulu. Ndizawuthi gqabagqaba nje indawo ezimbalwa uThixo azibeke enhliziyweni yami namhlanje. Ndizawucela ukufundelwa ke kula ncwadi kaJoshua chapter 2. Kukho into uThixo arhalela ukuyibethelela namhlanje kubantwana bakaThixo. Hallelujah. Ncwadi kaJoshua chapter 2 from verse 1. Ungasifunda ke lesihloko umuntu ozamfundela. Ncwadi kaJoshua chapter 2 verse number 1. Yes. Sinokona basifundeka ngolihlobo. Inhlola ezimbini eYeriko. Yes. Verse number 1. uYoshua unyana kaNuni wasusa amadoda amabini azinhloko esithi ngasese, hambani niye kulikhangela ilizwe neYeriko. Ahambeke aya endlini yenkazana eliyenyukazi egama linguRahabi, alala khona. Hallelujah. Ngithanda la ndawo ethi alala khona. Thixo linizwi lamazwi akho eli othetha ngalo namhlanje kwibandla lakho elingcwele. Mna Thixo ukuba ungangancedi namhlanje abantwana bakho bakuve, ukuba ufuna ukuthini kubo namhlanje. Inene Thixo bangahamba Thixo bengaphathanga nto esandleni. Sendiyathandaza ke Thixo ukuba bonke balive ilizwi lakho namhlanje. Ubavule Thixo indlebe zakwamoya. Beka ke Thixo amazwi akho emlonyeni wami ukuze mna ndibe yivesele. Wena Thixo ube ngumbhobho through umoya wakho oyigcwele, ukuze Yehova Thixo libatyazwe igama lakho. Enkosi ke oyigcwele, in Jesus name. Amen. Mandiqale ke bagcwele kubantu bonke abafike nenqwelo seyihamba. Ndiyayi-understand ukuba i-most yabantu abangene emandleni seyihamba lenqwelo, ihamba nemithetho yayo, that is ihamba nevision yayo. Hleze mhlawumbe bangazi-understand ezinye izinto ukuba zenzeka ngoluphi uhlobo okanye zenzeka njani. Amen.
Ndiyafuna ke bangcwele ukuthi ndizame nje ukuvula kancinci ingqondo zabo bantu ukuba siphi ngoku kwenzeka ntoni ngoku sesihamba ngolu hlobo. Kungelishwa ke bazalwane kokuba sithe xa sifika singabo bantu apha ebandleni safika seyi-rush hour, asakwazi ukuba sibazinzise sibaxelele kakuhle ukuba kwenzeka ntoni. Haleluya. Sicela uxolisa ke kwabo bantu, sicele ukuba mabayibambe inqwelo seyihamba ngohlobo, ngoba kukho amazwi esingenakwazi ukwajikela akwincwadi ka-Esther chapter 4 verse 14. Asinakwazi ukuthula sithi kwakho ngexesha elinje kuba sifuna ukuhlalisa phansi abantu abafikayo sibafundise kakuhle. Kuyanyanzeleka abo bantu sibafundise entsimini inqwelo ihamba. Haleluya. Kuba sibanjwe ngamazwi ka-Esther chapter 4 from verse 14. Sicela ke bangcwele nisitholele amanye amazwi asibambileyo ukuba singakwazi ukuhlalisa phansi abantu abafike le moto seyihamba okanye betrain seyisendleleni. Ngamazwi kaNehemiya chapter 4 from verse 19. Amen. Kuyanyanzeleka bazalwane ezingendlela afuna ngayo simcele ukuba asiphe i-patient. Haleluya. Ukuba uyakwenzeka wafika entsimini wayikhupha le nqwelo ungekho aware ukuba le nqwelo iqhutywa njani, suka nekhala okanye sukoyika xa imoto le uyiqhuba ihola. Ihole imoto, wena accelerate, fake i-accelerator wena. Bakhona abantu abazawuhlala eqaleni kwakho bakhontrole isiteringi semoto, bakuxelela ukuba sunyathela ngohlobo, nyathela ngohlobo. Bakuxelela ukuba sebenzisa iklashi ngoku. Haleluya. Susebenzisa u-3 endaweni ka-1. Xa imoto inyuka ikusiphi, yekelela iklashi kancinci, uyekelela i-accelerator, ubhalansise imoto, izawukwazi ukubhalansisa, tshayisa imoto ngasemva. Haleluya. Bakhona abantu abagudu loo nto. Into engafunekiyo kukuba uhlale emotweni ingadumi ingathini, ngoba once imoto ime ababamoya ke bazawukufa xa ndithetha ngemoto bandithetha ngantoni. Once ime imoto ingahambi kubakho ingxaki kuloo mntu uyiqhubayo. Iba ngathi xa isiXhosa sisithi izinja zikhongotha imoto ehambayo siyathuka, kanti asithuki bazalwane. Imoto engxaki imileyo ngoba iyakhanyelwa zizinja, ziphinde zishiye impedukayo apha kule moto, namanzi amileyo ngahambiyo, abanezulu, abanezabongomo, kanti into siyifunayo ngamanzi ahambayo. Hence ke ndisithi sicela imoto ezawuhamba noba awukwazanga ukuyikhontrola, wena faka i-accelerator qha. Haleluya. Yona nto ndisithi ke kubantu abafika inqwelo ihamba singabaxelelanga uba ihamba ngoluphi uhlobo, sizothi uxolo kubo. But xa ufika wena zenzela nje le nto, nyathela i-accelerator, uyekela abantu bokuyikhontrola bazayikhontrola, bawuxelela uba hamba ngohlobo, yenza ngohlobo. Suhamba kuleyini erongo, nantsi ileyini yakho, uzawuhlangabeza imoto ezizayo, uzawutshayisa. This is a danger zone. Haleluya. Ndifuna ukuyishayelela ke le nto bazalwane nganamazwi, ngoba kukho into
ngafuna ukuyithetha nendima yenye yezinto ke ezibalulekileyo. Haleluya. Okwesibili, siyayi-understanda bajwayele ukuba singene apha emsimini ngexesha elinzima nangexesha ilizwe liphithizela apha ngaphandle. Lakhe lathi ilizwi likaThixo kwincwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 56. Amandla esono ngumthetho. Ndicima siyayazi lobisi. Andizungena kuyo, andikho kuyo. Ntona ndiyadlula nje. Sivile ukuba isono siye safumana i-penetration apha kuthi nakulizwe ngokubanzi through imithetho elawula phezu kwethu okanye imithetho yaseMzantsi Afrika esingakwazi ukugqobhoza ngenxa yayo. On top of the mithetho bazalwana esatanic, nemithetho enzima, nemithetho elinazele icebo likaThixo ngathi uyabangenelela spiritual wickedness on top of the mithetho. Ne-rulers of the darkness zangenelela kule mithetho because isono sifumene i-penetration. Sangena isono through imithetho echasene nentando kaThixo. Hallelujah. Ne-powers and authorities ze-darknesses zacinezela zafaka oluncinzelelo kule mithetho. I-principalities eyona ndawo yokugqibela apho imithandazo yabantwana bakaThixo banjwa khona nayo iphinde yafaka uxinzelelo apha kule mithetho kahulumente nesiyaziyo eyalotshwayo through i-satanist ekuthiwa ngu-Alistair. So ndizama ukuthi kalongcwele si-aware ngazo zinto ukuba kukho lula ukuba abantwana bakaThixo bakwazi ukugqobhoza, bakwazi ukwenza intando kaThixo, baphile i-holy life ngale ndlela uThixo ofuna ngayo. Si-aware ngazo zonke ezo zinto. Haleluya. Yiyo ke le nto uThixo wasinika i-assignment enzima ngenezi zinto ndizibalulayo. Le assignment bazalwane esinikwa nguThixo ayikho lula, ngoba kukho lula ukulidisha ibandla, akukho lula ukukhokhela abantu. Abantu bayafana nabantwana bakho bazeleyo. Abantwana abazuba yile nto oyifunayo bonke. Andisho uba singathandazi ngabantwana bethu nangebandla lethu thina zinkokheli, kodwa masazi ukuba soze abantwana bafane bonke. Baza bakhona abantwana abangobhulu ecaleni, kodwa babe bengabakho bonke. Udingeke ngoku umzali ozaba deep, ozangena deep kwi-prayers ngabantwana bakhe, linjalo ke nebandla. Haleluya. Yiyo ke le nto uThixo ethe kwincwadi kaIsaya 35 verse 3, bantwana bam, nina ndinibeke ukuba nibe ziinkokheli zabantwana bam okanye zebandla lam elingcwele. Ngenzele nento ngoba ndiyalubona uxinzelelo lwabo ngenxa yezi zinto esendizithethile, ukuba bayafuna ukundikhonza, bayafuna ukundinqula nokundidumisa, bayafuna ukuphila impilo engcwele kangangoko banako. Into nayo bavalelwe luqweqwe lemithetho yelizwe labo abangakwazi ukugqobhoza ngenxa yayo. Yatsho ke
mazomelele ngoba mna Thixo ndiyeza nempindezelo ndizabaphindezela abantwana bam at the right time. Hallelujah. Sikolophula bazalwane, sikolophula nokuthuntamisa noma siyaluma sivuthele noma siyabona omnye nguye lona ngxaki kuyenyanzeleka sibe phakathi kwabo singathathi cala ngoba siyathuntamisa ngenxa yokubona uxinzelelo olulapha phandle. Hallelujah. Coming to le message wakanye elilizwi elibhida kufundwa ngoku lilo ke elilizwi bazalwane elingenze ndabuyisa iingqondo zethu ukwenzela uba sihambe sonke nindi-understand uba ndizama ukuthini na apha kwincwadi kaJoshua chapter 2 ikhona indawo enditsalileyo apha siyeva ke bazalwane uba uJoshua njengoba wathatha iBeyithoni kuMoses wahamba ngebandla likaThixo lamaSirayeli waliwelisa ulwandle olubomvu waya ngalo eKhanani. Now siva ke ngoku ukuba bakuphula lokuba bayohlasela eJerikho endibona ukuba yayisistrateji esi sikaMoses sokuba athule inhlola. Naye ke uJoshua uthatha istrateji sikaMoses ngoba wafunda zonke izinto ezazisenziwa nguMoses uJoshua ngela xesha wayesangumlandeli. Now wabona ke ngokuthixo ngokuba uJoshua uvuthiwe mayibe nguye onidisha ibandla likaThixo. Uthuma ke ezinhloko ezimbili uthi mabahambe bayohlola ilizwe ukuba ilizwe linjani na ngoba uzayohlasela kulo ilizwe. Lithi ke ilizwe likaThixo athi nabantu xa ifika kwilizwe laseJerikho afike nakumzi wenkazana eliyenyukazi. Yayikhona imizi bazalwane emininzi yaseJerikho futhi babekhona abantu ababalulekileyo kweli lizwe laseJerikho ababengafikela kuzo ezinhloko okanye namadoda. Kodwa ngiyamthanda uThixo ngoba xa uThixo efuna ukuziveza ubuthixo bakhe, xa uThixo efuna ukuzishow off, uyathanda uThixo ukuchola le nto indawo kwakho nale nto useless nale nto ingajongelwanga ntweni ngabantu nalokhu kuthetha ngayo izinto ezibuhlungu nezibili. uThixo athathe lo muntu awusebenzisele uzulu wakhe. Hallelujah. Akekho concern uThixo kakhulu ngalo muntu but ufuna amehlo ne-attention ize kuye enguThixo ukuze bathi abantu soze lo enze le nto ngokwelele ngumlo kaThixo. Yiyo nto uThixo wavuma ukuba inhlolo maziyolala emzini wenyukazi. Amen. Uyabonakala ke bazalwane xa usihla nebala ukuba athe xa ifika namadoda kanti kukho bantu abababonileyo bengena kulo mzi wale nkazana. Kuba siva ukumkani waseJerikho ethuma abantu abathile endibona ziibodyguards zakho okanye amaphakathi amaphakathi la aye kwinkosi okanye kwikumkani yaseJerikho esithi, kumkani
Uhloleniso lwabazalwane uthetha into ngokwemeko yakudala yakwa-Israyeli amaJuda. Wathi ihloleniso yisayini ethi uzohlaselwa kumkani. Amen. Ithi-ke kumkani, balekani nixelele uRahabi ukuba makawakhuphe la madoda, ngoba la madoda azohlola ilizwe. Uwathuma ngejongo zokuba-ke ukukhushwa kwawo la madoda azawubulawa ngoba enze into embi. Sibona-ke kufika la madoda-ke uRahabi iyenyukazi, i-prostitute. You can use any word ongambiza ngalo uRahabi. Amen. But ndifuna uzoveza into abazalwane namhlanje. Ndinesisombululo ezisinikwa nguThixo esingakwazi ukugqobhoza kuyo yonke le nto evalele ibandla likaThixo. Esi sisombululo abazalwane asikho kude, asikho sitsha, sisesandleni sakho nawe. Into nayo ndizo-advertise lesi sisombululo ukuba ngokwanele susithatha soul life esi sisombululo siso bazalwane. Sesinye sesisombululo ezizawukwazi ukuba iministry yakho kunye nalento ne-gifts of the Holy Spirit zihambe lula udinge lesi sisombululo. uRahabi iyenyukazi watyhilelwa engakhonzi enjalo, watyhilelwa lesi sisombululo samsebenzela. Sinamandla bazalwane, noba sisithatha very light, kodwa ndizothi namhlanje khawusifakele isibheks esi sisombululo. Asizunceda wena wedwa, kodwa sizawunceda wena nefemeli yakho kwanelani yakho ixhomekeke kwesi sisombululo. Haleluya. Uthi uRahabi kula madoda, xa esithi la madoda sivile ukuba kukho amadoda aseJerusalem angene apha kwakho, sicela uwakhuphe la madoda ngoba azohlola ilizwe lethu, afuna ulibhukuqa. Ithi ke le nkazana ngobulumko bayo endibona ikhona into eyivayo ngala madoda. Uthi uxolo bahlekazi, la madoda ngobenene angeni lapha kwam afikile. Kuthe ngomjolazi xa kanye kuvalwa iigeyithi zalapha elizweni, anduluka la madoda ahamba, akatshoni bavelaphi, akatshoni bangawaphi, ukuba abheke ngaphi namadwazi. Lenzelani wona, balekani bengenakushi kakhulu, basandihambe ngoku, basalapha kufutshane. Haleluya. Sibona ke la madoda eleka, la madoda azintlola. Kanti uRahabi uwathathile la madoda wawaqhelisa phezu kweli, wawafihla ngamadisa ukuba ngabona. Amen. Sibona ke uRahabi esiya kwamadoda ewakhulula. Uthi kula madoda eyona nto intsalileyo nguvesi number 19 lo, ondenze ndaduba intloko, ndacinga ngebandla likaThixo, ndacinga ngabantwana bakaThixo ukuba xa kanti namahenukazi ayibona le nto, thina kutheni singayiboni? Xa kanti le nto iyabonwa ngabantu abangakholwayo nesibabiza ngoba zii-prostitutes, why singaziyibona thina le nto ilapha esandleni sethu? Uthi uRahabi kula madoda, ndivile ngani nangoThixo wenu
kuthiwa izandla zethu ziwile namadolo ethu ayashayika ngenxa kaThixo ohamba nani, ngoba uThixo ngulo ovule ulwandle olubomvu. Nawe umhlaba omuleyo emva kokuba niwelile kavaleke kuba ulwandle olubomvu. Hallelujah. URahabi ucela uThixo walamadoda uthi uThixo wenu unguThixo wamazulu phezulu ehlabathini phansi, akukho muntu omelana noThixo wenu. Kama nathi kwalelizo siyancazela siyaloyika kwaukuza kwenu ngithanda ukunibona ngapamba angizukwazi ukunikela apha kubuka, ngoba njazi uThixo engumlilo ohamba nani. Wamnqoba wamtyibela uThixo wethu. Ayiwanda thina sinqoba kangakanani xa uThixo wethu enqoba nangamahenyukazi. Hallelujah. Uthi ke lo sisi okanye lo mama, kuba ndiye ndanenzela inceba ndanifihla apha kwam ukuze ndingabanjwa, ukuze ndingayabotshwa, ukuze ndingenziwa into eyintlekisa phambi koThixo wenu, ndenzela inceba nam. Kuba kuyabonakala uba nizolihlola njilizwe lisentweni, and once ningene kweli lizwe mna ndinguRahabi noma ngaziwa ngoba ndiyintoni kweli lizwe, kodwa one thing for sure, nina nizotshabalalisa. And kuyabonakala ukuba akukho nomnye umntu ozawusinda kweli lizwe. Ndenzela inceba bahlekazi, I bow down before you. I bow down before your God. Ngoba uThixo wenu uyawuyeka, uThixo wenu akajongeki, uThixo wenu enze izimanga, walenga inhlanga ebesizithembile. KwaGoliathi esibaziyo babafa batshatyalaliswa ngulo Thixo nyamba naye. Xa lifika kweli lizwe lizolitshabalalisa ilizwe lethu, khalisenzele inceba mna notata wam nomama wam abantakwethu abantwana bam benzele inceba xa lizotshabalalisa ilizwe esihlala kulo. Ndenzele inceba madoda, mazibe ngomnye wabasindayo, ngoba nam ndinenzela ifeyva alabanjwa latshatyalaliswa. Hallelujah. Athi la madoda siyasiva isicelo sakho, kodwa nawe senzele intubeko. Xa sesibuya sizotshabalalisa ilizwe, yenza lo mqondiso okanye khawenzele sign ukuze sikubone okokuba ngokwenene nguwe, ngoba ngelo xesha xa sosifika yonke into phambi kwethu siyayitshabalalisa. Mntwana, maxhegwazana, xhego, asikhethi, ngoba uThixo ulicekisile ilizwe. Ukuze wena usinde kunye nendlu yakho, senzele sign, beka umtya obomvu kwifestile wasityise ngalo, sasinda ngenxa yoba uye wasindulula ngokusitshoboza kule festile. Masibone sign engumtya ukuze xa sifikayo sibone uba yile nkazana eyasisindisa le, masidlule kuyo. Hallelujah. Amen. I want us now na umtya thina. I want us now na isign xa imeko inje ngaphandle. Nginalombuzo ngoba isign yamazulu, isitani zamazulu, ibhathoni zamazulu kumele ube khona, ngoba sifeyisene notshaba olunamaqhinga.
sijonga ngenxa yophawu singajongeki. Haleluya. Lula olophawu olobekwa yiNkosi esesithileni ukuze xa kufika abantu abahlasela wena nefemeli yakho ngenxa yophawu wakho. Haleluya. Dilesihloko nje kodwa ke esimtsalileyo ngenxa yale message. Xa lo sisi wachile lo mhlobo ndibona umuntu uThixo amenzele inceba ezihamba ibandla lakhe ngokukodwa le-Christ body in Unity Church. uThixo amenzele inceba namhlanje. Elukazi latepisha ndifuna ukubambela lapho ngoba yona leyo zama hayi kakhulu. The message of the day. Ilukazi la yakitenda kwi-anointing yamadoda. Azange nisokolise wathi esobona amandla kaThixo amadoda latepisha. Amen. Ukuze nikwazi ukusinda kwinhlekele elizawusa eJeriko lapho lababhelela latepisha. Amen. Now, devoted to this powerful anointing. Ubele ukuba abuzuchita na. Devoted susobolisi. Ngoba ubuzibuzo ngoba zizawenza njani lento. Ndiyafika nakwemandla. Andikasazi nesiphiwo sami endiphiwe sona nguThixo. Omama bavuthana ngaka nje. How can I do this? This what you way. How should the living also? Should somebody just that? Come on, we are going to have to pay. Yeah, as long as there is service. Amen. Hallelujah. We are going to have an anointing. Uthixo awayinika uJoshua. Ngokudingeka umuntu otepisha kuyo ngabaleke. Ndizawenza umzekelo ogcwele hlezi sawonke sonke. If you read kwincwadi kaMatthew chapter 8 from verse 5, kula verse sifumana ukuphiliso kwesixaka. I think he tried to put like the English version. He's a Roman officer, or a captain, sitting there, some deliberate cause. Hallelujah. Deliberate is cause. Sister, is Funayo, Saint chapter 8 from verse 5. But I put away English version. This man was the captain. Why captain of a show? Get a clash. Let water. If I eat all, can't eat all, yes, swear, as other years. Yes, Ungena, with trouble on the apple. As Luna.
ifaith yomuntu ofunyenwe uyathanda uYesu ukhazulise njengaphambi uLazaro awazulisa uYesu wade wafa uLazaro wade wana 4 days wade waqalisa ukunuka kanti uYesu kukho i-attention ayifunayo nangalamini ke uYesu sibona eluzulisela lo tata oyikapteni uthi ngizawuza kuwe ndimncede okanye ndisincede isitaka sakho abone lo kapteni ukuba uYesu uzawuqala ngabanye abantu angancedi mna ngoku ndizawuba sengxakini isitaka sam sizawufa ngoba sasisigulela ukufa abazalwane ndibone ubulumko nokutshila lokuthixo ngomntu engamazi nokumazi uYesu ngomntu engakhozi nokhova ngejoni elipha enkabini eliphethe amajoni lithethe ilanguage yamajoni nothi ilanguage yamazulu. Haleluya. Uthi lo tata Nkosi, there is no need yokuba uhambe uyonyathela emabaleni wam naphansi kophahla lwam uthandaze ukwam uthandazela ezi zicaka. Akukho sidingo Nkosi. Ndibona uYesu emisa isihlwele enika i-attention lenkantolo. Amen. Afune uba makathenga gqibe ukwenza uba uYesu umphendule. Uthi lo mntu, Nkosi, kukho abantu endiseva phantsi kwabo phambi department phambi emsebenzini. Aba bantu zii-managers zam, aba bantu zii-admin, le-chief admin baphezu kwam ndiseva kubo ndisabmitha kubo. Xa besithi mandenze into ethile ndibaleka ndiyenze ngoba banegunya lokuyenza loo nto, banegunya lokuyithetha loo nto. Ndithi bhawu kwinto bayithethayo. Kanti nam Nkosi, kukho abantu phaa emsebenzini abaphantsi kwam abazizitaka zam. Ndithi xa ndisithi mabenze into ethile abasokolisi, abandiphazamisi, abalulam ngoba ndinegunya lokuyithetha loo nto ngenxa yegunya endinikwe emsebenzini. Nawe Nkosi, kutheni kuzofuneka uba uhambe uyonyathela kwam unegunya lonke lokuba ungayithetha loo nto kwenzeka? Just use your word sizawuphila isitala sakho. uYesu wabashothi, wamangalisa, waguquka, wajonga kwihlelo. Zihlole ezo ezingamunderstandi uYesu njalo mntu. Abantu abamlandela uYesu iminyaka ngeminyaka but azange bakwazi ukutyhilelwa njengale kapteni engamazi uThixo. Uthi uYesu ebantwini, kudala ndihamba eJerusalema, kudala ndishumayele iindaba zobukumkani, ndisithi phulukani kuba ubukumkani bukaThixo bufikile. Kodwa andizange ndalufumana olunje ukhona. Laa ndoda azange isokolise abazalwane, yatyhilelwa nge-anointing uYesu ahamba ngayo, yathi tap kwi-anointing, yabambelela qha kwi-anointing, yaba ne-faith. Wathi uYesu, ngenxa yokholo lwakho isitaka sakho siphilile. Yabaleka le ndoda yagoduka. Ithi xa izawungena egeyithini yahlanganyezwa zezinye zezitaka zayo, zathi Nkosi, isitaka sakho siphilile. Yabuza uba siphile ngabani ixesha, balichaza ixesha. Yathi ikapteni xa ijonga ixesha yadibanisa yafumanisa uba lelo xesha ebesithi uYesu
Amen. Sendizawuhlala phansi ndizo-advertiser le anointing inegama layo. Yabona xa ngaba soyiteketisa xa soyizamisa, ngoba uyazamiseka xa ufuna ukuyizamisa, iyakuhlekisa xa ufuna uhleke, xa ufuna ikuvulela iminyango i-double-doors, uyayiteketisa nje ikuvulele. I-active ihlala ikhona, ilapha kuwe le anointing, ayikho muntu. Amen. Igama layo xa ufuna, xa soyi-understanda kakuhle, xa soyitemisile kuyo, uvela uthi anointing of the change. Anointing of the change. Ndimulethele kuyo. Khawuleze liceba. Ndiyakwazi wena anointing ukuba ungulowa lanikelwa kuye ibandla. Okanye ndibe ngohlobo uqala kumbikazi wayo okuthixo ucebe yena, emva koko ucebe anointing le, ngoba yiyo ezakuvulela abasana. Amen. Then uyiteketise ngohlobo ofilisha ngalo enhliziyweni. Siyabateketisa abantwana bethu nathi phaa emakhaya. Sizabona yintoni esingazukwazi ukuyenza ukuteketisa lento isinike into enzima kangaka ukuba sikwazi ukugqobhoza, sikwazi ukugqobhoza. Bazalwane, ayona ceiling, ndike ndimfutshane thina nge-ceiling, ndithi phaa phansi hle phaa phansi, tata yo-ceiling le ilapha phezu kwethu. Lilapha phezu kwethu ayiyona ceiling bazalwane. Andiyazi bangathi yintoni le. Yi-concrete. Uba ndikhe ndibone i-concrete apha kwi-floors, ubungayebhola sigalo apha phezulu yi-concrete, ayo-ceiling. Awukho lula uba ukwazi ukubhuka uthandaze namhlanje ngomhle xoko, uzabona sekwethu uvuka ebukhona ungathandazanga. Iyafana ipointi uthinta ibhatini lehoko uba uye wathi uwazi xa uthinelwe ngale anointing of change. Usathana ubiza iinkutsela zamagqwirha ziziwe umthunzi wakho, uthi ubuvuke ngo-12 o'clock wathatha only 1 hour but wadiliza iintsika zikasatana ngomso. Uba uzakwazi uphinde uvuke ingaba lithamsanqa. Bona into esikuyo ke bazalwane, yiyo nale nto sincenga imandla okokuba umntwana oye wathi ngelishwa wakhulelwa ebeziphethe kakuhle masingamhleki yile concrete. Hayi bazalwane, andi-advertise yona but ndizokhombisa ubungozi bayo. It's not that asifuna ukumkhonza kakuhle uthixo, sisengxakini. Yimithetho ngapha, yi-concrete ngapha. Amen. Ithi ke loo nto tepisha kwi-anointing susizolisa. Nansi i-anointing isivulele bazalwane. We are so fortunate. Sinethamsanqa thina. Amen. Xa ndizohlala phantsi ke kaloku ndiyarhalela bazalwane ukuba uthixo akasincede ngeentlobo eziyi-5 zabantu. Ibekekile enhliziyweni yam. Amen. There are 5 different types of people endicela uthixo asihlakulele bona namhlanje. Ngabanye babantu aba-affectekileyo ukuze bangakwazi ukutepisha kule anointing. Baninzi, banemibuzo ethi yokwenzeka njani lale nto. Njengoba isityhilelo sinzima sitsokotheka kangaka, xa ekhomplemisha izinto ezenzekayo elizweni namhlanje bezikhomplemisha nesiprofeto, it's impossible kubo. Bazalwane, ndicela indive, kukho abantu apha phakathi kwethu akho nto bangayaziyo,
isiprofeto futhi bevile ngaso sishiyelwa ngoko kodwa xa bekhomelisha into enzeka elizweni lethu lase-South Africa beyikhomelisha isiprofeto kukho abantu hey sakhe siyibone senzeka lento it's impossible hallelujah ndinekhala ke ngoku lifika ikhala lam libe lapho lento indifikele phambili ekuseni namhlanje ndathi Thixo khawusincede singafani noKora kwincwadi yeNumeri chapter 16 masingafani Thixo noDathani masingafani Thixo noAbraham bona abayibavukelana noMoses ngoba yena madoda la angenwa ngumoya kaSathane abizelele encaleni bathi madoda ingenzeka njani into yokuba uThixo njengoba sibanisi kangaka sithola abantu bebandleni athethe emntwini omnye uba noThixo wale ndoda angathetha bakuthi niyababona la madoda uMoses no-Aaron ukuba bazenza bhetele ebandleni neminikelo emininzi yakula madoda kuphakanyiswa bona ngaphezu koThixo angenwa umoya ongcolileyo kaSathane oqoqo umoya wemibuzo engaphendulekiyo ethi why amen xa uThixo efuna ukungena phakathi ebandleni alidivayishe njengezi spaces ungena emntwini abemnye ungena emntwini abemnye umoya kaSathane akhonzisa abanye abantu sibona phambi kwencwadi yeNumeri chapter 16 namadoda aqokelela abantu abathethiweyo ebandleni abantu abaphambili ileaders zebandla eziclose apha kuMoses hallelujah babafaka lomoya bavukelana nencebo kaThixo hallelujah andizukulanda ke ibanga kwenzeka ntoni ndikunika i-assignment usufunde ngancwadi yeNumeri chapter 16 both unoncoko isiXhosa esidala nakwi-English version umbone uThixo uba wenza ntoni ubone uThixo bazalwane akukho mntu oneze avukelane nale anointing of change uThixo athi khona amen uba we-understand lizapha ukuthi sikuxelele uba uyayithandabuza uze ukuthi sikuxelele le-anointing uba isithathelaphi thina isidlulisephi isisaphi amen hallelujah kulabo bantu abahlala kunezihlobo zababantu endithi Thixo sincede singafani noKora owafumana isithonga esingasange sasive eBhayibhelini sokubethwa nguwe haleluya ukuba ke kwavuthe kude bekhona belizakwenza ngayo umzekelo ngoba ukule nto ezawuthetha ngayo ukwenzela uba athi qhumene kodwa ke akunamsebenzi kuba ke ayilohlebo ungeyonto iphi uma futhe bazalwane abamaziyo ke apha ebandleni is a qualified education amen advertising into nayo benza kwenza umzekelo ngaye kodwa ke yiyo ndizakuthi ke nabani na ofuna oloncedo lokwenza umbane azadibane nayo kodwa ke bathethe ngezi yabadala amen haleluya singamthatha advantage makazeke abangcwele ube nengxaki kwakho ndiza kwigroup yokuqala yabantu endicela uThixo asincede kwaba bantu ngale anointing of change akhe abancede abunyulu
abahlanguli haleluya kudaka abakulo okanye kwi-attacks abajongene nazo uno-5 ngizumzekela uno-5 phakakwakho ufuna ukutyhumishela ufuna ukwenzelwa ityhumbi nentwayana ubize-ke uvuthela njengoba seku-advertayizile awukhale phansi ufake awuphuma phezulu amen then ngelishwa lakho abe umasipala ukuba ukwingingqi kamasipala okanye uba ukwingingqi ka-Eskom njengathi pha isikhonzana abe kanti u-Eskom kulaa ndawo ohlala kuyo akakafiki. It's not easy ukuba kulayite kwakho. Haleluya. Kukho abazalwana ke tata phakathi kwethu. Spiritually sebetyhubishiwe bagqityiwe uThixo. Batyhubishiwe bawayalishiwe spiritually. Indlu ke ndithetha ngayo mna andithethi ngendlu leya yabamoya ndithetha ngale yomntu wangaphakathi. Amen. Utyhubishiwe lo mntu ugqityiwe ushona ngo-Eskom. Yiyo le nto ngayi-understand le anointing sihamba ngayo. Ndiyaba-understand abazali abantu abanjalo ukuba banakho ukuzithethelela bona bathi hayi tata nomama hayi mfundisi ndinengxaki yoba kaloku mna ndisalinde u-Eskom akakafiki kwam kodwa ityhubhi ngenwele ndisendiyenzile kulula ukuzithethelela kuleyo sim-understand but sinohlobo lwesibini lwabantu bona banawuba umzi wabo njengoba nathi nawo phakathi kodwa ndibone mna bazalwana ndothuswa kukuba kusekho abantu phakathi kwethu abalayita ngokunya futhi bamakhandlela kodwa umbala ukhona uxolo uba kukhona abantu endibashiyileyo kodwa umoya uzayiveza loo nto. Kukho abantu bazalwana babhizi babasa phandle ngenkulu kodwa umbala ukhona isitofu sombane naso sikhona. Yintoni le nto abayidingayo aba bantu abayi-understandi ngoba u-Eskom ugqibile wathi u-Eskom ndiyakushiya ke ngoku layita qha u-Eskom akamnikanga ukuba uzawuprofapha ukuze ulayite. Yiyo le nto ndisithi kudingeka abantu abazayi-understand ngoba xa betephisha kwi-anointing esihamba ngayo eyi-anointing of the church batephisha phi babambele kaphi aba bantu bashuka ngento encinci dala incinci kutripe i-main switch kwa-Eskom qha abayiboni ukuba i-main switch itripile kudingeka ukuba mabonyuse i-main switch ulayite. Amen. Sinabantu ke abatriperwe zii-main switches esihamba nawo wona umlilo ukhona but awukho active kwindawo abahlala kuzo bakhona bayayazi ivision imfundiso bayivile ngesiprofethi kodwa xa befika emakhayeni wabo xa befika elalini xa befika emisebenzini akukho nto etshoyo ukuba bakhona ngoba isibane asilayithi badinga ukunyuselwa iswitch. Basimbule uThixo ngoba amazas ukhona ophethe le vision of the church onegunya
zabantu. Haleluya. Ukuba ngelishwa iswishi yakho iye yakhipha mhlambe kwenzeke i-fault somewhere apho singaziyo ngoba apha endleleni sidibana nee-faults bazalwana ezahlukahlukeneyo. Once uplage ikhekile ene-fault eplugini automatically izawubetha iswitch iwe. Sidinga unyusela iswitch namhlanje ukuze sikwazi ukukephisha kule anointing. Haleluya. Olesithathu hlobo akukho nto ingekhoyo, iswitch inyukile kubonakala be-active. Amen. Hayi nalapha ekuzweni ba-active bazalwana bayasebenza, kodwa usathana kukho indawo ayifakileyo wathi wa-active kwelukala but ngapha ungabikho active. Sibona ke abazalwane be-theory. Hayi, theoretically they were active futhi kuyabavuma futhi bayakwenza umsebenzi kaThixo but theoretically ungelishwa abazalwane ukuba awukwazi ukuyifumana okanye i-90% ye-diplomas ukuze ikwazi ukuphuma esikolweni kwaba bantu bafundileyo, ukuze ikwazi ukuphuma idiploma yakho noma ngayipasa i-theory ngo-90% but ungazenzanga i-practical ayiphumi idiploma. Uyakhathaza usuka umsebenzi isikolo sibe sithi ndicela i-practicals uzenzephi. Sidinga abazalwane abazali bazi i-practicals ngoku baqale sidinga i-practicals. I-theory masidlule kuyo andiyisho uba ayibalulekanga, kodwa eyona nto ezokufuna uThixo ebantwini zii-practicals. Where are your practicals? Ngoba uThixo ufuna ii-practicals apha esandleni. Amen. Uhlobo lesine labantu senza uthini? Amen. Uhlobo lesine lwabantu nananiya kwincwadi yeNumeri incwadi ye-2 Kings okukani besibili chapter 6 from verse 8 okanye kushaqala lolu hlobo. Uhlobo lesine lukwincwadi kaSamuel wesibili chapter 9 luhlobo lwabantu abahleli eLodebar. Kukho abantu endihamba uThixo abonyule eLodebar apho uDavide kwake wathi ngubani na endingamenzela inceba kwindlu yakoyeni. Andifuni ukuthi kwindlu kaSawule ngoba awukho kwindlu kaSawule wena. Ngumbuzo othi ngubani na endingamenzela inceba kwindlu uzibiza ngegama lawena. Phakathi bazalwane yindawo yenhlungu, yindawo ekungekho kuyo development, yindawo ekuphele amathemba kuyo. iLodebar ayindawo efuna uba sihlala kuyo thina singabantwana bakaThixo. Yindawo ephelisa zithi zithethe izinto zikaThixo umqondo uba enkosi ndihlele eLodebar ngeba ndiyenza okanye ndiyawenza umsebenzi kaThixo. Into nayo indawo endihleli kuyo angazi uba ndingakhululwa ngayo. Amen. Haleluya. Ehlalo yindawo yaseDothani kwincwadi yokumkani besibili chapter 6 from verse 8. Kukho abantu ekunzima ukuba bathembishe kwi-anointing kuba beseDothani. Kwenzeka ntoni eDothani? Kulapho umkhosi wama-Aramu wawujikeleze isixeko apho u-Elisha wayehleli khona. Haleluya. Kukho abantwana bakaThixo abalapha phakathi kwethu abajikelezwe zintshaba zabo. Amen.
but phakathi kukho umfana owayehamba noElisha owathi ngentseni yasekuseni okanye ngethathabusa wathi xa iphuma phandle kwesasixeko saseDothani wabona umkhosi wamalala inyambalala impungu nelanga. Haleluya. Bejikeleze sonke esasixeko. Ubuya ke umfana phandle esithi Nkosi safa sithi mina. Haleluya. Sidinga ngokuthixo asincede ngoba kukho abantu abafana nalafana abalapha phakathi kwethu. Kudala behamba noElisha umfana engayi-understand anointing uElisha ayinikwa nguThixo. Sibona uElisha katakazela esithi cool down my boy. Sukoyika sukhipha kumbilini sutatazela sungenelwa ngamanzi ezinyaweni awumazi uThixo wakho ngoba baninzi aba endibabona abangakuthi ngaphezulu inyambalala ibona phandle aniki intloko umfana kudala kusithiwa baninzi abangakuthi sakukwelika kodwa sibona abazalwane abasangenelwa ngamanzi emadolweni hence esithi uThixo yithini kubo mabanguyiki. Haleluya. Wathi wanama uElisha bazalwane kube bona usengxakini wathi Thixo wam Thixo kaAbraham Thixo kaIsaka Thixo kaYakobi khawuvule umfana amehlo akho. Sicela ukuvula amehlo namhlanje. Sicela uThixo asivule amehlo sibone le anointing ukuze samthembisa kuyo singathandabuzi. Haleluya. Amen. uThixo bazalwane uyasithanda ngexesha elinje. Siyambongela uThixo wethu osithandileyo namhlanje ukuze sikwazi ukuba ne-understanding kaMoya Ngcwele. Utata ke ezawuza ngaphambili ndinengoma endifuna umphakamisa ngayo ngoba asikho kwam Ngcwele ukuba abantwana bakaThixo bancedele aba ke esendibabaluleyo ngoba this anointing ingaphezu kwami. Nam ndithi phawu kule anointing. Nam ndiyakhephisha kuyo ukuba ndingawenza ngokwam lo msebenzi ndingeba ibheton ekukuzisa yothutha. Haleluya. Amen. Ikhona ingoma endifuna ukuphakamisa andazi ke ndililo ke namdinceda kwishitimu ethi wakhazulwa ngenxa yam liwala phakathi. Amen. Wakhazulwa ngenxa yami ndim nokuthethwa ngaye sangaphambili. Oh
even 5 minutes. Maybe look down for them. Tell them about the Mazaboko. There's a line now, and then wow. About the Mazaboko. Amongst Badabakula, we just gala as if by paying every down. And then when I do up, John. There's someone who's feeling the pain up in the job. When I was entering the church, the vein there got the prepared. Kubaloko na there. Mandolo stand something there. Is an apani. The Kabalan in Nabanokulan. Okay. Imagine the preaching on things and maybe the two as a prophet. Jacob Tanda immediately. Uta to Elbanore, Meteta and Alban team, put out the one to waste no the strongest. The only thing people answer Uyenzela Nina will be practical. But nobody very prophet of children ndani elela ndamana usiphinda last Sunday xa besivala intente kuthiwe finished le ntente ibisilima Thursday, Friday, Saturday abantu baphoswe yiyo. I'm very sorry. Kuntwiniwe sazi that mawubandi belapha ndawo zamaqapha futhi phambi uma ngaba umuntu usezela umadikiza uma ngaba bangcwele niseza kuba kukhona umadikiza empatha nilimazile anointing elishaya. I just want to show you practical. If faith abantu basempilweni bezinogulayo ofema sana, I applied faith before my faith. That people are engaged with garage yambo mama imilenze mayoluleke abantu famba nje yema ikhumbe phaya ngasegetini. That people send believe, let the anointing operate. I wish I could have found other than Ambalete, Sabana, but Dada. Let no play miracle in Gayas and the Bone Ostas or fun. But someone go Upam and then he played the car. The Oyenza not the Zoyenza go. Tell Abantu Basan Part. Abakula nyani, ama demonic possessed nyani. When another wins or the anointing, tell more people to come and tap into this anointing. There's a woman who let up in Alama, raise your whole head upon a family. Thixo isiqalasa ubeke umyalezo kuso okwamba uThixo ukubabulelela apa kuba Thixo ngeke baphinde bafane qala basele apha kwinto ezinhlanu Thixo isiqalasa kwesithethe ngazo elona lo apha usibonile Thixo but Thixo ayoyam lentambiso Thixo
andiboneli ningabonanga ilizwe loMzantsi Afrika ulihlangula ngayo, ulikhulula ngayo, ulikhusela ku-Antichrist ngayo, ulisindisa ku-Antichrist ngayo, ulisiyelela ilizwe nemandla lakho ngayo. Ayikhulula lento to be understood. Kodwa ngelo xesha ongamehlo azawuyingqina le ntambiso kuba yeyakho akuyoyam, kodwa Thixo ngobabalo undonyule ngobabalo ukuze le ntambiso yakho yenze umsebenzi wakhe. Nakwaba Thixo siyiqalisile in Jesus name. Thank you Lord. Abahlala phansi bonke aba bayifumana into yabo, ndenze practical. Cela nowendlebe or abendlebe babelapha ngaphambili abasengendlebe kuqala, abasengendlebe bangabayiqaqamba ungahambi bangabayisaqaqamba, bangabivalekile undileli ubisavalekile, bangaba uyeba there's a change uphilisiwe, hayi nje umoya ingcwele intambiso uvela nje uhambe bokuthi bangaba uvazi ba ikhona into enzekileyo umoya ingcwele uphilisile uvale uyohlala phansi wena, uba ngabe usayifa uhlala apha shayizange umoya ingcwele shayizange umoya ingcwele isemkhani semntwaneni don't want to say iphinde ihlala phansi bangabe usayifa ungahambi ma usayifa ngomajeni. God bless you for the moment. Alright. Emisebenzini yabekelwa, emisebenzini enisebenza kuyo babola sibi beyale ndawo ubekele emsebenzini wena kule ndawo apho uva khona endiyamsiza ukwenza le nto kule ndoda sihlekile ebhaki yam ayinanto ayinahilini ibhaki yam qha ndikhoma ndibhaki bandifuna ukuzakuwa ibhaki ayinantambiso qha ndinika ikhomanda andifuni ukuzakuni ndikhoma ndibhaki yam iniphilise ngegama likayesu ningaledoda ningathi ibhaki zam ziyaphilisa zizokwebiwa ngabantu beka le ndayigula kuyo le bhaki yam ephilisa ngegama likayesu. Wonke lahla ibhaki apho efuna ibhaki zam akukho nto kulabhaki ndithi my anointing, I don't want to go there on my behalf. Heal them in the name of Jesus. Babe wantu ngambiso khona asita nohleza nobohleza just ibambeka nje ubeke nje beka ngicabanga le ndawo uva kuyo lo ndawo uva kuyo ubeke le bhaki ibhaki yam ayiphilisi ibhaki yam ayinamandla ningathathi ibhaki zam but intambiso ikhontrola ngophanjisiweyo ngamandla kaThixo adinge authority
of my mouth enze wona nikomnye uthe umfundisa apha there's a theory time and a practical time. There's a practical, there's easy uthe theory and practical nikuthatha kakanda nizivavanya ukuthi manje ngamabekelo abanye bafakwa esiklasi namaqulumo beTikTok emisebenzini yenu faka nasemotweni ngegama likaJesu no weapon formed against you shall prosper. Amen. Ngizathatha just sithatha sithatha ngamxhana ndifuna abantu milenze awuvuka usekhona umlenze ungahlanga awuba nje ngiphilisile ufuna ukushaya uhlala kwangcola ukuphilisile nje andingenzeli mina if usayifo lento stay abantu milenze abantu bavuza izinto emqolo ngibeka ibhaki yami ibeka emqolo ayine intambiso ayine ngoku ndithi ndiva abantu abanemqolo bahlala wena nomqolo phezulweni phakisana uphindiswa kuThixo jonga ndizobetha kwami umqolo ngegunya umoya ingcwele nge-authority kaThixo uphila umqolo wakho kuloo ndawo kuyo in the name of Jesus. Kholwa nje wena nokholwa ngiyakholelelwa Father, I release your anointing. I am a sample. Heal their backs. Heal their backs in the name of Jesus. Ngawuphatha umqolo uyathanda ayi ngawubanga ukuzipha nibonise anointing enihleli nayo khange ngabikho ayikhali namhlanje cha practical kusama don't worry nahlala ngakhuluma lento ayifuna ukuthi uyibone hayi awuvayo angani ngakunkapo ngakusepha ndifuna ukubona into practical period usepha mntana ahlala phansi practical kusinde imali bebezaya kogqirha kusinde medical aid yes touch mama ophukile sapa lonto sapa lelo yami sapa amba college ayo yami ngibeka seyisebenza ngaphandle iya-operator iya-operator is operating on you lento yekaThixo lento kaThixo is operating you Ungahambe besayivala ungahambe lethi ungenzela nini come close to me if uyayivalela Father, I thank you my dear Father I thank you kuba Thixo lo wesandla moya wembekelo moya womeko ezinyaweni emzimbeni wonke ndiyawuthethela Thixo wam right now moya ndiphuma ngoku in Jesus name amen. That's